Waz ókkol iín cóme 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 gorá foré. Nogoré de óile maincóttu, mane wazor sáñte zoriya maincóttu faida. Kuranor mazé Allah taalaye hoiyé, بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Allah Kuran mazé hoódde, e Muhammad, tui Kuran ar de hádis loiyaré maincóre nosiyot gor. بلغ ما أنزل إليك. Toré ziín utaijjí añí asmanor torfóttu, Kuran utaijjí, ziín utaijjí híin maincóre foóñsai dóilla, toré de feçáile maincóre foóñsaibálla. Foóñsonor surot ókkol zeéngori gorá foré, zeéngori gorá foré, e ayat uggwar mazé sáñte nosiyótor torika loiyaré foóñsaibálla hoiyé diya. فذكر, Muhammad, tui nosiyót goró maincóre. فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Hoóde nosiyóte maincóre, mumin ókkolore hoóde ki de? Faida de. Mumin ókkolore ki de bóle? Faida de. E Kuran ar de hádisot. Sai añára mesal, ane mesal. Uggwá gas lagaiyí. Uggwá gas lagaiyí dite gile, thaimor uore faní dile, thaimor uore zodi fáñs diye de óite gile, hédmot goijje de óite gile, gas íbar mazé dheila horma, héndilla sáde fatta zóiyaré baribó, baranor fore gula dóribo, gula íbattú foila híyanor dháka bazare górola háibo, ar ek bosór dórile arekkán faijja tíyai háibo, ar ek bosór dórile dusára farat faráibo, gas íbattú sáde, mane, dana ókkol íbale ar oinno gasó endilla sara ókkol fúçibo. Héndilla zaite zaite gas íbar gula gala faidar híbar moijjé fura duniyar maincé lob faibo. Mane, toi ek decóttu ar decór mazé parsel goríbo gula hín. Tóile añára angur háidde hontú, házur háidde Modinar házur bóle. Héndilla sáde, híinor mazé faní adde, fáñs foijjé de tolla, gasóttu gula dóri.